Dios me los bendiga, los saluda la pastora Odalis Rodríguez del Ministerio Internacional Sonido del Pacto, compartiendo con ustedes en este día el devocional que se titula Favor. Favor. Comenzamos un día y cada día cuenta con el favor de Dios. Saber que hay alguien que te extiende la mano para ayudarte en el momento específico produce tanta alegría y hay una tranquilidad que nos hace descansar y poder estar seguros de que hay alguien que está respaldándote, que te está cuidando, que te estás oyendo. Pero si tuvieras la certeza de que recibirás ayuda, no solamente en el día de hoy, sino en todo momento, siempre, eso sería que tu confianza en cada etapa de tu vida fuera absoluta. Y hoy debes saber de que Dios te creó, no para dejarte solo y abandonado a tu destino, sino para guiarte y ayudarte en todo momento. Te voy a invitar a que leamos juntos el Salmo 57. Salmo 57, la palabra nos dice en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo: ten misericordia de mí, oh Dios, ten misericordia de mí, porque en ti ha confiado mi alma, y en la sombra de tus alas me ampararé, hasta que pasen los quebrantos. Clamaré al Dios Altísimo, al Dios que me favorece. Él enviará desde los cielos y me salvará de la infamia del que me acosa. Dios enviará misericordia y su verdad. Mi vida está entre leones. Estoy echado entre hijos de hombres que vomitan llamas. Sus dientes son lanzas y saetas, y su lengua espada aguda. Exaltado sea sobre los cielos, oh Dios, sobre toda la tierra sea tu gloria. Red han armado a mis pasos. Se ha batido mi alma. Hoyo han cavado delante de mí. En medio de él han caído ellos mismos. Pronto está mi corazón. Oh Dios, mi corazón está dispuesto. Cantaré y trovaré salmos. Despierta, alma mía, despierta, salterio y arpa. Me levantaré de mañana. Te alabaré entre los pueblos, oh Señor. Cantaré de ti entre las naciones, porque grande es hasta los cielos tu misericordia y hasta las nubes tu verdad. Exaltado sea sobre los cielos, oh Dios, sobre toda la tierra sea tu gloria. Y en el Salmo 57, que fue escrito por David, cuando estaba huyendo de la persecución del rey Saúl, y salía a una nueva, dice que él estaba en una cueva, y en él está pidiendo protección, pero al mismo tiempo, él demuestra que tiene su fe puesta en el cuidado de Dios. Específicamente en el verso 2, ahí cuando escribió y dice: clamaré a Dios, clamaré al Dios Altísimo, al Dios que me favorece. Clamo a ti, Dios Altísimo, pues tú me favoreces. Y al igual que ocurrió con David, tú cuentas con el favor de Dios. Es un nuevo día y el favor de Dios está dispuesto en estos momentos para que tú clames. Clama a Dios y Él te responderá. La palabra dice: clama a mí y yo te responderé. Clama a mí y yo te escucharé. Clama a mí y yo te defenderé. Y ahí Él, en ese verso 2, cuando dice: clamo a ti,
¿A quién? Al único Dios, el Dios poderoso, el alfa, el omega, el principio, el final, el Dios de todo lo posible, el que nunca ha perdido una batalla, el gran yo soy, al Dios de Israel, al Dios de Abraham, al Dios todopoderoso, Nisí, el Señor, que es tu estandar, al Dios Jireh, que siempre, siempre te va a responder, siempre va a estar ahí escuchándote, al Dios Abba, Padre, Papá, al Dios Sabaoth, el Señor de los ejércitos, el poderoso, al Shaddai, al Dios todopoderoso, Emmanuel, el Dios con nosotros, Jireh, el Señor que nos provee. Y al igual que ocurrió con David, es por eso, por lo que necesitas tener la certeza de la presencia de Dios en tu vida. Hoy en este día, te invito para que hoy y todas las mañanas, en tu oración, en tu devocionar, declares: Señor, sé que estás conmigo y que tengo tu favor en este día. Y durante el día, constantemente, siempre que puedas, dale gracias al Señor en todo tiempo. Cuando vas a trabajar, cuando sientes las fuerzas, cuando sientes en todo momento, aún hay momentos en que clamamos, oramos y no sentimos la respuesta, pero ahí mismo da gracias, aunque no te sienta, aunque no te pueda ver. Sé que estás obrando, como dice la adoración. En todo momento, dale gracias a Dios por el favor recibido. Y lo que Dios tiene para ti en el día de hoy es solo para ti. Tendrás este y todos los días buenos días, porque el favor de Dios está contigo, el Señor te ama. Crecerás en tu vida espiritual, porque el Señor te da revelación de su palabra. Tiene la más grande y poderosa, el gran poderoso de los dioses, el Emmanuel, peleando contigo, a tu lado. Abba, Padre, Él está contigo y nunca te abandonará, porque Él te ama con amor ilimitado. Así que espera hoy con confianza la manifestación del favor de Dios. Espera hoy con confianza. Si cae donde estás, extiende tus manos al cielo y dile: Señor, yo siempre confiaré en ti, porque sé que tú estás conmigo. Tú eres mi Padre celestial, tú eres mi proveedor, tú eres que vas delante de mí, abres caminos, tú eres el que va delante de mí, y en este día me bendice, me prospera, me sanas, me libertas. Dile: Señor, espero confiadamente la manifestación de tu gracia y tu favor. Son dos ángeles, el ángel del favor y el ángel de la gracia. Dile: papá, gracias. Gracias por tu favor. Gracias. Gracias por tu fidelidad. Gracias por tu ayuda. Gracias porque puedo correr a ti. Gracias porque tú me iluminas. Que la voluntad de Dios muestre el amor de Jesús en tu vida y que tú puedas dar de ese amor a los demás. Que compartas el mensaje de la salvación a alguien que no ha tenido un encuentro con Jesucristo. Que tenga esa mentalidad y actitud de recibir aquella palabra que ya tienes lista para dársela a Él. Comienza un nuevo día.
y declara que Jesús de Nazaret hoy te ilumina, te da la fuerza, el atrevimiento para ir y llevar su palabra, el mensaje de salvación. Si lo haces, la luz del Señor va a resplandecer como nunca antes ha resplandecido en tu vida y en aquellas personas que ya están listas para que en este día tú le lleves el mensaje. Personas que están en estos momentos quizás atravesando pensamientos y problemas de depresión, de soledad, de aislamiento, de negatividad. Y hoy que has tomado la decisión, le has dicho al Señor, Señor, heme aquí. Confiaré en ti, en que tú estás haciendo en mí, y confiaré, Señor, en que puedo ir y llevar tu palabra porque tú estás conmigo. Clamo a ti, tú me libras, tú te haces cargo de mis situaciones, tú me proteges. Y aún estés viviendo lo que estés viviendo, extiende la mano, lleva el plan de salvación, lleva las buenas nuevas, háblale acerca de lo que Jesús está haciendo contigo, háblale acerca de que Cristo está vivo, Jesús está vivo, Él está aquí. Confía, confía, espera hoy confiadamente la manifestación del favor de Dios y comienza a dar lo mejor de ti. La palabra dice, en lo poco me fuiste fiel y en lo mucho te recompensaré. Habla de lo que el Señor está haciendo en tu vida. Habla de lo que estás esperando aún de parte del Señor. Habla, declara, decreta, profeta. Este es el día. El favor de Dios va delante de ti, abriendo las puertas. Y la revelación del Espíritu de Dios está contigo, dándote estrategias, planes, ideas, floreciendo en ti dones, talentos, para que puedas recibir en este día todo lo que papá tiene listo para tu vida. Oramos juntos en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret y decimos, Padre Celestial, hoy nos levantamos dándote gracias por tu amor, por la certeza de que estás de mi lado. Sé que cuento con tu favor y aunque quizás no lo merezco, porque soy imperfecto, sé que tu amor es más grande que mi imperfección. Tú me amas y te pido que me perdones, te pido que me ayudes. Dile, Señor, toma, ayúdame con mis debilidades, ayúdame, Señor, con mi carácter, y ayúdame, Señor. Háblale al Señor y dile aún aquellas áreas donde tú sientes que eres débil, donde tú sientes que día o cada cierto tiempo fallas. Reconócelas, dile, reconozco que fallo, reconozco que me siento débil, reconozco que necesito tu ayuda. Espíritu de Dios, entrónate en todas mis debilidades, fortaléceme y dile gracias. Gracias por tu amor. Gracias porque puedo confiar en ti. Gracias. Lo creo y lo declaro en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Amén, amén, amén. Te invito a que te unas con nosotros. Tenemos una línea de conferencia donde de lunes a sábados en vivo por video, donde estoy con ustedes compartiendo este devocional. Tenemos un tiempo de leer la palabra, reflexionar en la palabra, pero también tenemos un tiempo donde oramos por las peticiones. Esta línea es internacional. Puedes escribirnos un mensaje de texto y te podemos añadir a este chat en WhatsApp. El número de teléfono para conectarte al Ministerio Internacional Sonido del Pacto es 863-602-2017.
Déjanos un mensaje de texto e inmediatamente te unimos al chat del Ministerio Internacional Sonido del Pacto Devocional. Te invito a que mañana te conectes con nosotros por estos medios también, a que escuches donde te encuentras, en tu trabajo, en el carro, y recibas de esta palabra que el Señor tiene para nosotros día a día. Palabra que es vida, palabra que es sanidad, restauración, palabra que día a día nos nutre y nos ayuda a caminar en el propósito y en el destino que el Señor tiene para nosotros. Les envío un abrazo, los bendigo en el nombre poderoso de Jesús. Hasta mañana. Bendiciones.